Bonjour et bienvenue sur Apprendre le français avec Hussein. أهلا بيكم على قناتكم تعلم اللغة الفرنسية مع حسين. Aujourd'hui, on va continuer nos leçons pour le troisième année secondaire. النهاردة إن شاء الله هنكمل دروسنا للصف الثالث الثانوي. هنشتغل من كتاب المعاصر زي ما قلنا وهنفتح إن شاء الله دلوقتي la page 9. Leçon 1. Dire quel sport on fait. يعني نقول أي رياضة بنمارسها. طيب. Dans cette leçon, on apprend في هذا الدرس هنتعلم les noms des sports أسماء الرياضات, les verbes du sport الأفعال اللي هي خاصة بالرياضة, faire avec du au-delà de l'apostrophe et des plus sport هناخد التعبيرات الخاصة بفير معاها du au-delà ou de l'apostrophe au des زائد الرياضة, jouer plus au et à la plus sport, verbe jouer مع ال au ou à la plus الsport الرياضة اللي هنلعبها. تمام. Tourne la page. في الفيديو ده, dans cette vidéo, on va apprendre le vocabulaire concernant cette leçon. هنتعلم المفردات الخاصة بالدرس ده. ركز بقى مع بعض كويس قوي عشان انا هكرر الكلمة مرتين. طيب هنبدأ بالنون ماسكولين الأسماء المذكرة. l'athlétisme un ballon un badminton un but un cheval un maillot de bain un deltaplane un équipement un filet un jaune une jaune بمعنى شاب un jaune و une jaune يعني شابة, بتختلف في الارتيكل بس في الأداة, لكن هي نفس الكلمة. un kit surf un kimono un match le tutu un manteau نيجي للصف التاني. un monument un panier le patinage un penalty le ping-pong le rugby un survêtement de sport le tir à l'arc le yoga le volant les parents les Jeux olympiques des vêtements des gants طيب. C'est pour les noms masculins دي الأسماء المذكرة. Pour les noms féminins بالنسبة للأسماء المؤنثة, une balle la boxe une ceinture une chasse une compétition une course à pied une corde مش كوردة, une corde
une danse, une danse, une équipe, des boules, l'équitation, l'escalade, la gymnastique, gym, la gymnastique الاختصار بتاعها gym, une parachute, une pétanque ودي اسم اللعبة نفسها اسمها لا بيتانك اللي هي لعبة الكرة الحديدية تشبه البولينج بس بتتلعب بكرات حديد وكرات حجمها أصغر شوية ودي لعبة مشهورة في فرنسا جدا أو لعبة خاصة في فرنسا يعني. une planche à voile, une randonnée, une raquette, une tenue de sport, des chaussures de sport. نيجي بقى للفيرب دي هنقولها مرة واحدة عشان وقت الفيديو كده طول قوي. verbe عندنا entrer, arriver, pratiquer, attraper, escalader, frapper, gagner, lancer, marcher, monter, remonter, nager, penser, porter, rester, râler, sauter, siffler, dormir, courir, devoir, ouvrir, partir, descendre, attendre, perdre, s'entraîner, diriger. ده بالنسبة للverb الأفعال. طب نيجي هنا بقى بالنسبة للأدجكتيف الصفات والأدفيرب الظروف والبريبوزيشن حروف الجر والإكسبريسيون التعبيرات. عندنا كوليكتيف جماعي، كوليكتيف جماعية هتشيل الإف هتحط بدلها في هتبقى كوليكتيف جماعية لو مؤنث. فيت، كونتون، كونتونت مسرور مسرورة أو سعيد وسعيد. توجور ça ne me dit rien هذا لا يعني لي شيئا يعني دي بالنسبة لي ولا حاجة يعني. sympathique الاختصار بتاعها sympa sympathique sympa. important importante. individuel آخر حاجة عندنا النهاردة البيرسوناج. un entraîneur, une entraîneuse. un entraîneur, une entraîneuse. مدرب ومدربة. un gardien de but, une gardienne de but. حارس مرمى وحارسة مرمى. un arbitre, une arbitre. un joueur, une joueuse. un capitaine, un footballeur, une footballeuse. un basketteur, une basketteuse. un coureur, une coureuse. un nageur, une nageuse. un boxeur, une boxeuse. un cavalier, une cavalière. ده كان الفوكابولير بالنسبة لنا بتاع الوحدة الأولى. فاضل فيه جزء بسيط جدا الأماكن هنقولها عشان نبقى خلصنا بالنسبة للسون 1. في اليو في الأماكن عندنا dans le vestiaire, sur la route, dans la piscine,
au stade, sur la piste, dans le cours de tennis, في ملعب التنس, sur le terrain, dans la montagne, à la patinoire, au gymnase, dans la chambre, à la campagne. ده كان الفوكابولير بتاع النهارده، اتمنى تكونوا استفدتوا. وبالنسبه للاكزرسيس ده يعني اتمنى تحلوه، هتستفيدوا بعد اما تحفظوا الكلمات. سي تو بور اجوردي، كان معاكم مسيو حسين زكريا، اتمنى تكونوا استفدتوا. وما تنسوش تعملوا شير ولايك وتشتركوا معنا في القناه على اليوتيوب ابخاندغ لو فرونسي افيك حسين، وتشتركوا معنا في صفحتنا على الفيسبوك تعلم اللغه الفرنسيه مع حسين او ابخاندغ لو فرونسي افيك حسين. أشوفكم إن شاء الله في حفظ الله في فيديو جديد، ولا تنسوا الصلاة على الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.